Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Dilyniannau Geometrig. Ar ei ben-blwydd cyntaf, mae Modryb Heili yn cynllunio roi 50 punt i'w nau ifanc Harrison. Wedyn, mae am gynyddu'r anrheg gyda 5% pob blwyddyn tan iddo gyrraedd ei ddeunawfed ben-blwydd. Faint bydd anrheg Harrison wrth ei Fodryb Heili ar ei 15fed ben-blwydd? A wedyn, faint bydd Harrison wedi derbyn yn gyfan gwbl wrth ei Fodryb Heili erbyn y bydd yn dathlu ei ddeunawfed pen-blwydd. Felly ar y pen-blwydd cyntaf bydd Harrison yn derbyn 50 punt. Wedyn, ar ei ail ben-blwydd, bydd Harrison yn derbyn 50 plus 1.05, lle ni'n ydo 5% i y gwerth blaenorol. Felly mae hwnna'n dod yn 52.50, 52.50 ceiniog. Ar ei drydydd pen-blwydd, bydd Harrison yn derbyn 50, lluosi 0.15 ar gyfer yr ail ben-blwydd, a wedyn lluosi 1.05 ar gyfer ei drydydd pen-blwydd, sef, hwnna'r un peth, a 50 plus 1.05 sgwar, sy'n rhoi i ni 55.13 ceiniog i'r geiniog agosaf. Ac yn y blaen, gan lluosi pob blwyddyn gyda 1.05, tan bod ni'n cyrraedd i 15fed pen-blwydd, a bydd ar ei 15fed pen-blwydd, bydd ni'n lluosi'r 50 gyda 1.05 i'r pwer 14. A mae hwnna roi i ni 99 punt i'r geiniog agosaf. Dyma bach yn llain yna, ond i'r geiniog agosaf, dyna beth mae'n cael ar ei 15fed pen-blwydd. Yn gyffredinol, mae Heili yn rhoi i Harrison yr anrheg Q n punt ar gyfer ei unfed pen-blwydd, lle mae QN yn 50 lluosi 1.05 i'r pwer n minus 1, dim ond bod n rhwng 1 ac 18. Mae dilyniant 50, 52.5, 55.13 ac yn y blaen i 11460 yn enghraifft o ddilyniant geometrig. Felly, erbyn iddo gyrraedd i ben-blwydd yn 18, mae eisiau ni ddefnyddio'r ffaith mae anrheg pen-blwydd a Harrison ar ei unfed pen-blwydd yw QN yn haflu 50 lluosi 1.05 i'r pwer n minus 1. A gallwn ni gyfrifo hyn ar gyfrifiannell fel defnyddio'r symbol sigma ar y gyfrifiannell 50 lluosi 1.05 i'r pwer n minus 1, lle mae n yn mynd o 1 i 18. Felly byddwn ni'n ado bob term yn y fyna. A mae'r ateb yn rhoi ni 1406.62. Yn y fideo nesaf, byddwn nhw'n darganfod fformula sy'n rhoi cyfanswm termau mewn geometreg, dilyniant geometreg i ni. Gelwir dilyniannau fel 50, 52.5, 55.13, 57.88 ac yn y blaen, lle ceir pob term wrth llosi'r term blaenorol gyda cysonyn. A ni'n galw hynna yn dilyniannau geometrig. Gelwir y rhif sy'n cael ei llosi bob tro, y cymhareb cyffredin ar gyfer y dilyniant. Os byddwn ni'n gwybod y term cyntaf a'r cymhareb cyffredin mewn dilyniant geometrig, llwn ysgrifennu nifer o'r termau yn y dilyniant. Felly, enghraifft 1, mae gan dilyniant geometrig y term cyntaf yn 300 a'r cymhareb cyffredin yn 0.8. Ysgrifennwch y 5 term cyntaf yn y dilyniant. Nawn ni na i ddechrau. Felly, term cyntaf yw 300. Yr ail derm yw 300 lluosi'r 0.8 sy'n rhoi ni 240. Y trydydd term yw'r 240 lluosi 0.8 yn rhoi 192. Pedwerydd term yw 192 lluosi 0.8 sy'n rhoi
153.6. A'r 5 term yw 153.6 lluosi 0.8, sy'n rhoi 122.88. Nawr, oes na batrwm yma? Wel, y term cyntaf 300, yr ail term o 300 lluosi 0.8, y trydydd term o 300 lluosi 0.8, lluosi 0.8 arall, sy'n rhoi 0.8 sgwar. Bedwerydd term o 300 lluosi'r 0.8 sgwar, lluosi 0.8 arall, sy'n rhoi 0.8 ciwb i ni. A'r 5 term yw 300 lluosi 0.8 ciwb, lluosi 0.8 arall, sy'n rhoi 300 lluosi 0.8 i'r pŵer 4. Felly bydd yr ugeinfed term yn 300 wedi lluosi gan 0.819 o weithiau. Dyna ni. A ni'n cael, am hwnna roi ni 4.323. Felly chi'n gweld ni'n lleihau yn termau. Ni wedi dechrau gyda 300 a ni wedi dod lawr a lawr gan bod ni'n lluosi gyda rhywbeth sy'n llai na 1. Bydd yr unfed term yn 300 wedi lluosi gan 0.8 n-1 o weithiau. O 1 yn llai na nifer y term. Felly dyma ni'r unfed term. 300 lluosi 0.8 i'r pŵer n-1. Yn gyffredinol, mae gan Dilyniannau Geometrig, term cyntaf A, chymhareb cyffredin R, a'r 5 term cyntaf yn y dilyniant wedyn yw A, term cyntaf a R ar gyfer yr ail term, a R disgwyrio wedyn, R arall, ar gyfer y trydydd, lluosi R arall yn A R ciwb ar gyfer y pedwerydd, a R i'r pŵer 4 ar gyfer y 5 ac yn y blaen. Yr 80fed term yn y dilyniant wedyn bydd A R i'r pŵer 79. Neu ni wedi lluosi R i'r pŵer 79 gyda A. Yr unfed term yn y dilyniant yw A lluosi R i'r pŵer n-1. Ar gyfer y dilyniant geometrig gyda term cyntaf A, chymhareb cyffredin R, yr unfed term wedyn yw A R i'r pŵer n-1. Dim ond yr R sy'r pŵer n-1. Felly canlyniad gyda ni yma. Enghraifft 2. Sawl term sydd yn y dilyniant geometrig? 3, 6, 12 ac yn y blaen i 393,216. Wel, mae gyda ni term cyntaf. 3, ni'n lluosi bob term gyda 2. Mae'n dweithio ni bod yn dilyniant geometrig, felly ni'n neud hwnna'r ffordd lan tan bod ni'n cyrraedd y term ola. Felly, y term ola sydd gyda ni, 393,216, yw'r unfed term, a'r fformula ar gyfer yr unfed term yw A, R i'r pŵer n-1, A yn 3, R yn 2 i'r pŵer n-1. Nawr, mae 2 ffordd gallai wneud hwn. Wel, mae rhannu dy 3 i ddechrau, felly mae 131,072 yn haflu 2 i'r pŵer n-1. Nawr, gallwn ni cymeryd y logarithmau i'r sail 2. Felly, logarithm y sail 2 o 131,072 yw n-1. A gweithio hwnna mas, mae'n dod yn 17. A felly, mynd ar un draw a 1 bob ochr, ni'n cael n yn 18. Os nagos bwtwn log sail gwahanol, dych chi ar eich cyfrifiannell, gallwch chi gymeryd naill llai log i'r sail 10 neu ln logarithmau naturiol o'r 2 ochr. A chi'n gwybod bod y pŵer yn gallu dod lawr mewn log, felly mae log o'r ochr chwith yn haflu n-1 log 2, rhannu dy log 2, a ni'n cael yr un ateb. Gyda log sail 10 yw'r yna. Enghraifft 3. Mae dilyniant geometrig 144 fel y trydydd term,
ac 729 fel y nawfed term. Dangoswch bod yna 2 ddilyniant gwahanol posibl sy'n bodloni'r amodau yma. Darganfyddwch y 4 term cyntaf yn y 2 ddilyniant. Felly, A yn term cyntaf yr cymhareb cyffredin. Gan bod nhw'n ddilynio'n geometreg, gallwn ni osod rheina lawr. Y trydydd term yw 144. A i'r sgwâr. A i'r power 2 yw'r trydydd term. Felly, mae gyda fi un hyfaliad. Y 7fed term yw A i'r power 6, a mae hwnna'n 7, 2, 9. Nawr, gan bod rhain yn llosi gyda'i gilydd, os na i rhannu 1 mewn i 2, hafaliad 1 mewn i hafaliad 2, bydd ni'n cael A i'r power 6 ar y top, A ar y sgwâr y gwylod, bydd yr A yn canslo, a bydd 4 o'r Rs yn canslo. Felly, mae i'r power 4, a mae hwnna'n canslo rai 81 dros 16, nam i'r power 4, os cymerwn ni pedwerydd i sradd, ni'n mynd i gael plus neu minus 3 dros 2. Felly ni'n llosi gyda 3 dros 2 neu minus 3 dros 2. Felly mae 2 cymhareb cyffredin dyn ni. Un term cyntaf a 2 cymhareb cyffredin. Gosod hwnna, wel gallwn ni osod yr sgwâr mewn i'r hafaliad cyntaf. Felly 144 yw 9 dros 4 plus wedyn A. A mae A yn dod yn 64 allan hwnna. Felly'r un term cyntaf sydd 2 ddilyniant. Os y'n ni'n llosi gyda 3 dros 2, yr ynhafri 3 dros 2, y 4 term cyntaf bydd 64 llosi 3 dros 2, yn rhoi 96, llosi 3 dros 2, yn rhoi 144, llosi 3 dros 2, 216. Dim ond 4 term cyntaf ni angen. Os y'n ni'n llosi gyda minus 3 dros 2, sylwch bod plus minus gyda ni. Felly 64 minus 96 plus wedyn 144 a minus 216 ac yn y blaen. Felly enghraifft i chi fyna o ddilyniannau geometreg.